Afi minn fættur og uppalinn að stóra hofi í Gnúpverahreppi í Árnessýslu. Foreldrar hans voru Guðjón Ólafsson og Björg Árnadóttir sem fluttu þangað úr Grafarholtinu árið 1928 ásamt þremur öðrum pörum. Þá var krepputíð og hart í búi. Það var mikill ræktunarmaður á faðir minn. Hann sá fram á það að skepnurnar og allt, þetta myndi ekki þrífast nema að eiga nóg hey. Því það var á þessum árum víða hjá sem köllum að þeir voru að drepast með skepnurnar af því þeir áttu ekki nóg hey. Húsið sem ég fæddur í, það var eiginlega hlaða út torf og grjóti en glætt innan með timbri. En svo byggði pappi og það nú eiginlega fyrsta húsið sem ég kom nálagt að við að byggja, það var 1939. Og hann hafði sko, var búin að búti rúgu svona á tunnu og svo var krækjur sem var lokuðu því. Og þetta var fyllt af möl og sementi og vatni. Og svo var reipi snúið utan á tunnuna. Og þetta var spennt aftan í hest. Og ég fór langt niður á tún með hestin. Ég man ekki hvað það var langt. Það var einhverju hundruð metra. Þegar herinn kom til Íslands 1940, hafið það mikla breytingur í för með sér. Þar meðal fyrir unga stráka sem fengu allt í einu persónulegri upplifun á stríði og hermennsku. Ég var að fara austur með rútunni og þá var hérna heræfing hérna við Rauðavatn og þá voru þeir búin að búa til svo mikið reikmaður og mökk sko þá voru þeir að búa til stríð og við þurfum að keyra þetta lengi gegnum þetta alveg upp að Geithálsi maður. Hann komst ekkit áfram á bílnum því að hann sá ekkit. Ég vissi ekkert hvað þið notuðu, maður var hálf rættur. Þessu gleymi ég aldrei. Herinn bara einnig með sér tæknivæðingu sem hafi gífurleg áhrif á sveitina. Á stóru hofi var fjárfest í traktor 1949 og vörubíl 5 árum síðar. Við keftum tæki við traktorin sko, svona lyftugrægur. Og þetta notuðum við til að setja á pallinn á bílnum sko, gerðum svo heim á bílnum. Og sturtuðum svo við hlöðuna. Þannig þetta var allt önnum vinnubráð sko. Flýtti óskaplega mikið fyrir búskapnum. 1957 flytur afi úr sveitinni og til Reykjavíkur. Hafið hann þá kynst ráðskonu á næsta bæ og eftir mislukkaða tilraun við að setja stað í sveitinni fær hann loks vinnu við húsasmiði hjá tengdaföður sínum. Fyrst sinn starfar hann sem fúskari, en byrjar svo að læra til smiði sem 1960 og klárar námið 4 árum síðar. Og svo sagði hann og við mig seinna, ég held þú aldrei alltaf að læra þetta. Ég var náttúrulega vókar út af því, ég vildi klára þetta og gerði það. En ég var náttúrulega svolítið lengi að því af því að ég var náttúrulega að koma með fjölskyldu. Ekki voru námslánir þá eins og er í dag, þessi nemendur vaði upp í háls af námslánum. Það var ekki nokkur einasta króna til og þekktist ekki í þeim árum. Þá varstu bara að vinna fyrir þessu drasli. Og það var náttúrulega mér til bjargar að ég hafði aðra vinnu. Hún var náttúrulega meðfætt, ég lærði hann nú eiginlega aldrei, ég erum að sjálfum mér. Og það var ég að hljónasta maður. Trommufyrill afa hófst í sveitinni snemma árs 1949 og voru það Baldur Loftsson af Sandlegg og Sverrir Andrísson í Þrándarholti sem íttu honum á stað. Ég var náttúrulega búin að stunda dalt í böll með systir minni því hún var svo vilt, hún fór alltaf að böll og hún náttúrulega, mér var leift að fara því ég fór með henni og ég var svo ungur, 14 ára og ég var farin að tala við sko þessa músíkstráka frá Selfossi og þekkti það orðið. Og það er að með hann einn, Björgvin Guðmundsson, var kallið að vinni. Hann var stórvinni minn, hann var trommari. Og hann var búinn að bjóða mér að koma niður eftir og taka að læra að fara í tíma hjá sér. Nú þessi drengir, Sverrir og Baldur, þeir gengu svo eftir mér að ég náttúrulega bara játaði það. Ég var náttúrulega að fá mig að fara að græja, ég vissi ekki neitt. Afi starfaði með Baldri og Sverri til 1955 en þá var hann einnig komin í hljómsveit Jóns Kjartanssonar og er í henni til 1957. Þá fór ég aðra hljómsveit að Selfossi sem getur tónabræður. Og hún var nú dálítið fræg. Því það voru nú söngkonur og ein sem var nú landsfræg söngkonur hér til Styrstóttir. Framhaldið er það að ég býti hljómsveit og fer að spila á Keflavíkurflugvelli.
Hljómsveitin bar nafnið Hækís en það var beint til hlutin í skammstöðun AFA, HG. 27.7.63 Sjónvars, Dagskrá, Hækís. Það voru launin sem heldu honum gangandi í tónlistinni en það erfitt að halda sér á floti með námi, vinnu og fjölskyldu. Til að mynda voru launin fyrir spilamennskuna á 1961 í Japan og heildarlaun hans fyrir trommuleik fyrstu 11 árin. 1964 hætti hann með Hækís og stofnaði Mónó ásamt Skúla Gíslasinni og Birni Helga Bjössinni. Sú hljómsveit hafði nóg að gera, enda með sama umboðsmann og margar aðra stóra sveitar þess tíma. Hljómsveitin starfaði til 1970 þegar honum byrst vinna í Ingólfskaffi. Ég ætlaði raunum að það var að hætta bara í músík, að ég hafði það myndið að gera á vestæðinu. Þetta var hljómsveitur Rúts Sannessonar, sem var topp harmonikuleikari. Og drommari sem var hjá þeim í þessari hljómsveit, hann var alltaf að fá frí. Og ég var tilleiddist og fór að spila hann eitt og eitt kvöld. Og þeim, Rútu heitir var þreyttur á þessu, hann gat ekki staðið í sem hver einustu helgi alltaf þurfa að snappa mann. Svo ég, það er bara spurt hvað þið ekki verið í mánuð. Fyrir það var ekkert með það að þegar hann, hinn sem var fyrir, hann var náttúrulega fegin að geta fengið frí alveg heila mánuð. En svo var bara annað en það, hann kom bara ekki í dattuð. Og ég sá að þetta var náttúrulega hann að vinna og þetta var, allir þessi tökvöld hafi ekki verið svipað og ég hafi í kaup fyrir heila viku. Ég hugsa það. Og ég tek við Ingólfskaffi þarna 1974 á Hvítasunnuna. Og ég breytti náttúrulega dálítið þarna Ingólfskaffi á þessu tíma því að ég kom með söngkonu. Þannig að það jók trafíkina og þetta var svolítið öðruvísi músík sko. En það var sama, þetta var vinsælt. Það var ekkert lát á því. Já, við spilum bara svona bland, þetta var áttu að heita gömul dansandi sko. Eldri mannamúsíkin eða. Svo voru þau bara með þessi lög sem voru að ganga sko, hverju sinni í útvarpinu. Ha. Hoppla dí og allt þetta sem kom maður á þessum árum, það vil ég, þetta allt var aðamað. Þetta var allt dansað. Það var skottis og ræll og svona marsúka og allt þetta svona öðruvísi heldur með djæf eða tjúti þar, þú veist. Eða bara þetta sko skaka eins og vann og þarna tímabili. Bara skaka sér hvort á móti öðru, það var nú öll músíkin við allum dansinn. Eftir Ingólfskaffi fór afi út í prívat spilamennsku með Þorvaldi Bjössinni Kormistana. Ferðurinn líkur hann svo á Hótel Borg 40 árum eftir fyrsta trommusettið. Ef ég tala í alvöru, þá voru þessi músíkvinna sem bjargaði lífið minni að ég varð það sem ég varð. Og ég segi það enn í dag, ég skilði ekki hvernig maður komst eiginlega í gegnum þetta. En allt var þetta á vinnu.